Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta HDP Ahawaralong HSTF Asong along Don Bharoki Thom Sose APHL Silapen BJP Asong Pen COC Rajan Timu ke Japon along ke Paok Pinini Phai Sir Keparni Theria Chiklo Lakha Inquiry Borjan MSC Constituency Angkang HDP Nongwan Kanya Bay Arong Mirdan Langsuk Arong along Hill State Democratic Front HSTF Pen Mass Training Amai Paman Pon Ajay Mek Ateng Pen Arning Kang Sam Porphai Hinira Achiti Malompen HSTF Asong Maipu Rajenti Mungaphan Kang Thum Karni Ajay Mek Dengponlo Lapen Mankedo Karbia Pohopen Archoponlo Lapen Labangso Amayalong ke Japon Lovsonrong Par Borjan Constituency Committee Kongchun Bangpensi Japonlo Labangso Amayalong Aluhi Sarpo Aman Pen Chetongdun Rajan Timung Tiripi Maipu Lapen Kongchun Bang Sar Sing Terang Lapen Women Wings Maipi Jacqueline Inglengpi Lapen Reli Rong Hangpi Lapen Jima Terangpi Assistant Organizing Secretary Atum Chetongdun Si Mai RDP Dun Labangso Amayalong Don Bharoki Thom Sose APHLC Lapen BJP Asong Pen COC Rajan Timung ke Japon along Chepa Ogdun Labangso along Adivasi Nepali Kukia Khayatum Tame Chingbedu Lapen Non Kevangchi Niphai Cricket Thom Arni Hanjang Langso Sport Association Aklamalong Bokajan Angkang Piaphan Rat Amaipi Paman Pon Chiaphan Tame Perang Kia Thengno Lamthe Paklangpon HDP Pen Nangkelo Berta Protabing Leng Report Karbi Anglong News Channel. Si nang litu media kote doana phana kero ki parpik no. Pinini litu ladak Borjan Konsensi Angkanglong. Ladak Kania Beronglong. Nilitu Hill State Democratic Front. Regional political party hin pen pinini litu dak mass joining a program dipon no. Dak CC committee tu malang tum cepatir pi ponsi. Ini tum central committee a tim man itum danang cetong no. Lapen ongdung APHLC pen COC, ongdung Congress pen COC, ongdung BJP pen COC alang litum HSDF long nang cepa ongdung no. Lapen non kebangji tarik krek ketom tamin itum bukajan LA angkang long hedung Rat amai pi ki bipon ji phansel dum che sik chedang pon no halake suri si hinia kam ngali mane suri kep krep hobak armung kache tong lapuson aya nangke join unji alam se dondo pon no lapen non jasemet ilitum Karbi Anglong che thek long kedam tang porohut ilitum thek long Congress aphana chomat long lapen non ki kibom BJP tum alang litum kaduk kawe ke claim kedam karu enda ke chok chitum thek long and lasi non national party phantum ke pahai ver pena joine Congress ningkan krepo BJP ningkan krepo apor ki kide pena pot Karbi Anglong non ki duk kisu itum che thek long regional political party pu ihudi si ke chipukong APHLC lake non bangke duplicate regional political party si chiplang dalu atema Congress along salang itum luchok lo lasi non regional political party pulote non bangke non jasemet la HSDF batuman cholo lasi non jasemet ilitum Karbi Anglong angkang pido an akhai tin ajati tin tum non hajar suri non nangke joinung log lasi nilitum HSDF pen ke klarda kalam lo autonomous state labangso kacele mason si pincong dek national party itu ilitum hangpo hemprek long letik ditum sang se puitum hanglo pulote non sarpi mar tum da ignek rong tiji kopi bolo kangne pulote la national party tum ningkan thong kep ke paai ni po lasi national party tum si celem ide la posong lasi setame hemprek ke long ji aphan ilitum kaduk kabeta ilitum ningi sivet lo pulote ilitum kaduk kabeta me HSDF long wang elo pulote itum labangso hemprek long wegji hemprek ke long arni kache hok amekri jutum energy labangsi itum ningdu nangji lapen ilitum henglong lo uruno do ya tangka jong sinangji pute BJP meeting du nai puji mana uruno do ya formal long ke ala dake BJP meeting dunde pulote uruno do
apa melong ketok abe je than pen jipuki lake government scheme lake monitum ma sarkar le bang tani tumke urunodoi ke piponpo lasi urunodoi lake tangne kacelem nang nak ason se alang tum APSLC tum ke nang to on thap le kachini ne pon alang le tum nei setame urunodoi tangka ke lake cheklo jalong pen haru krehini ra pokep kali suri krehini ra pokep sini tum haru posini tum piponji suri krehini ra haru labang so atangka piponji adon tino ahum tin tum phan nili tum hen ban thedunga kapangda lapen ili tum mau somara tum an bahira ka chong dak dam tum han an itum a party pen jong se ke hai lo polote la tum han chewan et pen itum kam do an la tum dak long et ili tum mau somara tum si lapen ekonomi kanar itum down piglo ekonomi ke paching thura kam itum claim ponji la hello nili tum lasi non pini tame ongdung dak nang cherap nang chetodun lo wang piglo non wang bom lang non itum ke ding sikiun elo non itum ke claim sikiun elo mane ihin abirta pen ajo kopia polo te labangso a party ka chelem kali lape labangso a party ka non thepon bom lo lapen dak non bangke karbiang long ara tumta kidam tang por on ke matha thepin lang dela sonche plangi puki tata non bangke hek chulong lo ilitum karbiang long ke non regional political kantang kri kala HSD bantu mancolo poke ratum chiupe melo lapela dake dharmo ala mangwe lapel jati ala mangwe karbiang long but ki jok long aja kongdo ana to mage itum chingki chathan et la hello sara tak pini nange jonno long bang kon lo lapela dak kaprek prek khatum na duma sa lada kaduk kawe don haru ka thoma family tum senang join lo lapen pini kukia khatum Nepalia khatum lapen adibasi khatum karbi lapen ladak bangali hin ben namedo lason si bane prek jama khai ban sedang nang join nun sara da nang li ladak borjan constituency long nang li batai thom lo nili tum peni nang thelo nang li mas joining pa dupon la si kon ke wang jilang MLA kilik lo nang li kon ninga chi thido lo sa borjana constituency ke pena digyong si tum election pe do pustabe borjana constituency pen ke tum ke hailo lapen bukazan ben name ili tum thakdam long non tarik kriket hom nang litum thaklong po hanjang lang solong si biponji hada suri armusi bukazan constituency borjan constituency surupothar deopani lapen nilip lapen duarbaguri tum ana ke join ni tum do pik la mahalo Ratari asong lapen hampang asong atumpen katesong po. Theri ni phai sir kebarni dipu IS mati Inspector of School Asaihem Atingno por phai krihini malompen KSA APHLC RYA AISA lapen pinang an hampang asong Ratari asong lo charli asong atumpen IS Asaihem Adonri Arayalong airset prung setpen katesong kipadupo. Labangso katesong kopyapot si kipadupon ng kokma atheke Karbiang Long Autonomous Council Education Department lapen Inspector of School ahinpen kedamtang arni Karbiang Long Ardo TEDCAM recruitment advertisement paklang ponlo hulaso advertisement along BA lapen MA TED ke pas tangatum jongsi laso voreng angho jogdunchi pulotangte satlang along ki undun total pen 50% amarks kilongdun atumsi jogdun longcho jipu akoi jongsi clardak ahin pen pulote example pute 100 full marks pen 50 marks kilongdun atumsi jogdun longcho jipu lasi KSA atum pen setame isi alamabangke arjupon nangkokpo atheke 50% pen ke komchet atumke hem do joy nang poma ante voring anghoi natni a district alongle keklang kali emina adim si keklang tangte emina adim alongta lason heloma Karbiang Long penang an riso ejangatum kidukdet ke boydet angse non mat ta quality education nang chipute private school college alongpen akapreke kilonga thai amatsi sungpi Karbi anglongke tangte lahai asumar atumke 50% kelongdun jita cherokto pangbardam pute dimahasau Inspector of School ahin penke son percentage kilangke thangnapta ave paslote choklo wangnon puja pusi KSA ahin pen sodak pen pachini don Dipu pen nangkelo berta Relson Hanse report Karbi Anglong News Channel
Arbianglong Autonomous Council pen TET kan recruitment test examination pelabang so advertisement kapak lang pon ateng dong silang dam pulatang kelada kadang be than bang ang hoy harut hok sira si thewan long no lapen ladak isi ni kiduk alam bang ala helo ho than bang ang hoy kipek apiong amu wang biong apiong ni kibia thayang ong apiong ni sisakan yang nak pesan si ang thai bang klang lo kedam tangan ni than bang ang hoy laso update pupen tet na pisun tu pela bang ke ang thai thai long bang la helo kadu be ang hoy suri sira faruk ki labang song hoy papleng kono karbiang Autonomous Council pen hala sonong bang ke karbietun bang faru onda pleng de laksan sang thek lang lo hala soning kiddu hala bang soning jang je ke pinian yan tai ini alo somdong si dona anten non nang ceplang thu bang ke la halo ho chu het ta me faru ini ra bang kre ho la song hoy ke papleng along ke karbiete inudde hala so jange ka council pen lam ka chipi la phelo ho update के पास तुम आन जाफान के अपॉइंटमेंट के टी थाइलो तुलों दिन दिख रहा है वर लो हमारे लाए वर फसलों की कौन इंचोलो पेट के पास बांगा पिन लो एक्सपीरियंस के बताएं तो निकाल पोगे क्लेम तांग तुम तावे पिन लो को अंते पेट के पास तांग तुम आवे पिन लो पुरो मेला सांग हो पीछे पर बांग लाते लाई थोलो लापेल पेट आवे पिन ता डाक लो थान थे तुम जो से दो माथा पुरो तांग ते लासो पेट आलार non sixable area long bangke tet ave pin sita ditun lu cethan long nai lapen ditum lasot tet ke pas tang tuma phai ke tet doji phana bangke ningkan tet upper aso laso relaxation mana pinang lang system laso ke hang dapat dulu itu sita pilihan nya hang he lapen sixable tet ke pas tang tum doke pujong sinang thak pinatang te laso a sixable special tet along le lang dam pusi tamela da nang tum phek long ji हर बाके कार भी तुम दोनों को दोगली आलिस जों से लंगदाम पुरतांग के कुमारने के चौहान कुमारने के दास कुमारने के चेत्री हला सो आप पीजीआर आर्मी के दो आके चेतुम आम तला सो शिक्षित स्पेशल कैप के पास अंते हला तुम्हारा फंडा बाके आंग होय तक कौन बांधो लासी कार्बियांगलों ऑटोनोमस काउंसिल तुम dak karbiari so nimso tum bangkuan se tet ki untang tum duma laso banga celang nai tapi laso tu pensi dak ang hoy bang tap lei lei thal arvi ari lang pin pen hala kona mana tum tet ke pasang dum atum doge pomala pomat jogru de bang la chok chili sebenarnya pulo apran le tham bang tum ka cingrum pulo tang jang karbi tum ke online goreng masa iklan pu si tham sita api ong non alih dengan cenar tudang la puson loh non ngethan bang tum ka cingrum pulang te kici ke de ma phai ong tang de non la so a recruitment nang claim tu le pulang te ang hoi ka pap nang claim tu le pulang te man tu je bang ke than bang tum ka cingrum lang bang ke kar bu tum ban an pa ta kici ke de ma phai ong tu nak bo la nang deng le yang ke men bela anda kali na la so hoi ka pap le je phan men te claim tu bang ke alu pen beta ke men tu bang ke ang hoi si pen lak po atangka jong si pipi pulatang te amen thapen pe puanta non ang thep lang bom lo tura son si boreng abar sai kachu jorban ang claim thurong pulatang te la ke tumisan ang thek le putong itum kitin lang homa rara tum bang ke tumi asam agomer tum third grade lapen fourth grade ang hoi ka papleng je phan ADRE asam lang ki bi bela bang ke all do to bang ke tangka sikai isi pijok flot pen hala bag boreng aba sai ka papleng bang ke klem pom lo no la pusara tumon ke jap chira por hud sir dag bang kar biang lo am lo bang ke itum ke boreng aba sai ka che jordu aba nang klem pom dak le lo la ke non tham bang hoi ki piela la so ka papleng la si tangka hang chet pulam lo la ke bang pu open secret pu alam ke arlo alam sa jok ta chini pu open secret Karbiang lo Autonomous Council lo boreng abar sai ka cho jor pugala ke ko mal ka chini bang belang ke muthe hala chonam nang ko ka tunta hong nang bar plot pen ni ji hai he pon ke matu
isu siang hoi long jong si dak gazetted officer pelotang te nang laking kora photen lak thong ke ba an dak jong si nang goreng ama sai ka chu jor pelotang te pini komane hena ke sar hai bai chot komane hena sar pi han chu jor chot pen o sobar phan lo bacha ni pelotang te lak council lang te ang hoi ki thige long din ji pu kala kala so kai ga ne le nora te sarkar chari pelotang te nasi ini labang so catai be labang ke kar biang lo otonomous council kacari tumpan pinrem lo hijin lo la puson goreng abar sai kacu jor bangla ke hala loket he ariso e janga phan ka khinde le lake loket he ariso e janga phan aman ki pithe the potsi pi la puson goreng abar sai kacu jor lo pusi labang so catai be pin ninjelo lapen la so atet kar biari so jang tumlong bangko an si don so asik si special tek bank intang tum kidoma hala so te an si dak recruitment ko ponchot nai kali pelotang te hala ke cheke be kamera thapender pelotang te dak airset cruiser bangke se solna ko po athe ke gorema sai me sakuri ki pile pelotang ne lake gorema sai ki pichot kali no lake lole phelang ke te gate lo esol jir ki pie te lo la pel ladak ke do ke thak je phan jakong horang ke badun made hor ki pie te la a te man de ko lake athe ke dak arondo ho jong si hong pen ki cheke be kan dak gorema abasane pen tum jong si do pelotang te alang lutum retirement ke en lo pelotang te alang tum thang bin to khot dam thule aron dulu laki dak nong le philang ro nam nong lo buta jong nong lo election thu nong lo thang ba lo retirement ke en lo pelotang te alang itu ke thang bin dam thu nang ko sida kopi lo gemane kar biang lo alo ke hong pen ke cheke be tum bore aba sane ke tum ana bang ke dak boreng ki jumlah retirement ke en lo pelotang te dak mati nong lo nam ko iso kene dak si en ko dak si bot jok ko dak si election thur ko dak si ini tum ko somma jakong horang ke bila sot te se ko cerai den ko asal se mandat ante non bore wa sai pi bom lang pelotang te lake ini tum ko khare chi te ngali lang malake ini tum sila ke jakong ga hoda te ni lake la tum se nong leon thui athe la tum lo se bai nong long ke la tum si jakong horang dei ke mo komane so der pen lo phelang chi jor be pelotang te ke nam da thang chi la tum lo se do tum ra tum kona mana ke cheke be tum phandak bore ama sai ki pi ke la ke kok khat ka chi pi pen thang ka chepre ga le pusi ni la bang cha tai ben ka chi ni na ada kuni ka te tong ke te do tum buka bore ama ka ko lo sei sian kan ni da sinet mun sen ni na ko company pan ni ke kan tum pan bore ama ka ko company handu wan pusi ta kedam tang ko ro private project akan kerja dan mungkin itu सरकार yang itu bangke akhirnya itu dapat sih biar so yang mana karena itu kedua सरकार ke itu konsumsi dari tahun itu dak yang tahu tolong ka perusahaan kita kan proses sekarang itu sudah jalan dari sana boreng abar saja selected third grade dan fourth grade lah hai ke laga technical background dona ye polam ta age dak bangke kopini computer kopini ke ber thek bera bang ji polam ta gabe मतलब नहीं bisa ke thek na dulu pasi third grade dan fourth grade bang ke kar biang lo army ana bang ke lake kar biang lo autonomous council kunci lake ce tahan tu in nang porlo sitani ke dantangani an sitani ini tim dakla di medical college ipu pe apa sita third grade dan fourth grade bang ke 100% ang to la third grade fourth grade do ana bang ke dak muthal ariso jang dan pithai nei pu ka che song na pamelo tapi ini mati ini ke ini dak la so medical college lo nemen ke la son hello mi rong la dak lo pula na pa tong ji computer ber khat ta phan tai tun ini dak okhomia lan pe ni jok je athe dang ke kar biang lo autonomous council tun state government la bangla tun ke pini bangla tun ban sora son pri chokidar son hidon so hala dakan kupia kaman situna kupi sike tobal ase kenso ala utun ke jakong je thara lekin national medical assumption bangla te government aide sike do hormulo government aide ke do hormu jong se council tun ini thagari so janga phan dak bore ma sa sipi khai e pulo tang te
company pan hodai ko api itu long dun ji pun ke belang ma ini klasi kan itu to halam medical bang ini pun dulu medical college bang ini pun dulu Assam government under alam sini itu hala kan semandar sita me men tham bang ang hai ke person sono bang dosi ene thang arara panchipi khai ele pun tangte athe education department ke lake inherent subject lo karbi lo pemas council lo la anda josi ene thang ari se jang panchipi khai ele pun tangte hala company phan lo hodai ko api ini tumari se jang pun long dun ji pun ni ta chok e chok lang mala bang pelam bang si ke gele lake nasi karbiang lo termas council pun aprang pele minjene api pele minjene angsol arun pen nahok pele minjene sitamne alang kun cetak ke ini lagi company phan long le ke hodai le putang ke lagi long le ki wir lo laten ini pun ke dakhe re minja ba sai ke lagi avelu laten company pen lam don ke cetok lo putang ke lagi mingkan phok pale cetok ke ni lagi laten do thulong la so long le hodai le putang ke karbiang lo alu amidu batik to karbiang lo alu amidu batik to putang ke council pen ke claim unjia son batik to puta jhak tumbang ninje lo sitame ladang miligan ninje thui bang ke chu head jo ni tum kala khate bil tum ke nang na te bang ke company phan lo le ka hodai per antar te dak ini thang arara phan robor pati ki var sitame hala company phan ka hodai an su ta midu lo Purutang de la ke hala company ban ka hodai ka thang na ali da be de ini thang sai ki rong de nam sa mi di lang lang ko chang thekang rong gulasi company phan long le ka hodai bang ke ali bang ke ni tama ahin ban thang thai long le ha no gong di se long ta bamuni lang mela mikir bamuni gar lo ta langdam lo na hala ta kar biara ra phan lamcha ke bi bang ke solar project phan long le na hodai nor an par ke borenga ba sai dak long pu de lamcha ke pilo sita hala dak arar phan arju damle pote angkhek lang te bangko anakar bisira dak na ko asolar ko jera phan long le ten bangko an se bore ma sai ke long le simada puno ha CCI tang ho hala so langpi hydro project tang ho hala so hotel pen long le che tek din lo la pen kilometer ke bari dia se bang ke me ke jo PG tang ho bore ma tai PG tang ho lai thang na ta be bore ma tai ki PG ja pinam lo la security guard ke pen long je pananta itum ichu chikina lang che song lang arbia ni chang lang panan deng sibu la si company phan long le ka hodai pen ke ali du uji puke me na thang na ta cara be dai be tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu